Hai semuanya, apa kabar hari ini? Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat dan tetap semangat ya. Di sini aku akan memberikan informasi, tutorial cara mudah mengganti bearing flywheel truck dengan alat seadanya, seperti kertas bekas, palu dan besi penghantar pukulan. Cara ini sudah lama digunakan sejak dahulu kala oleh mekanik senior. Ingin tahu cara kerja? Simak video ini sampai habis. Mohon jangan di-skip ya, supaya tidak salah masukin lobang. Wisi. Iya. Iya.